Angtan pen kevang kanghu keche kebe aso atum Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along boha nangdosi longle phelang nangkacherai pu alam ke lam kimi kalilo. Jasemet PGR VGR alongle along sitame keche kebe aso atum si cherai thip. Bangso ajok keche aso atum aphai nangchanbomsi beha bepar pen chenglok ason ason asai do-an ta Karbi akhei atum ke choklem chodam varsai avesi keche kebe aso atum si cherai lap anpinlo. Ningkan isi vanlet, ningkan hini ta keme-ipo. Kethe dak ni hanjang, dolo bangso kachesong pinan longpre isi padet. Lapen along along bhari bhari akorang ni kami ni keme-ibomlo. Kami council atum abang lapen sub register block, pakir block pen laso official media lo register je pala ni block ma pakir kita bang kita pen kethe dak ni hanjang. Laso pen ajok Karbi Anglong aron lapen Karbi hamphang asong thurpaksi PGR VGR alongle along aron re pen kedo thip keche kebe atum aphan tharli nangji pura apong apong kachesong pedolo. Rat kachesongso luksodak theklongsi KAAC along Sir Ronghoi along kangni atum penap penapdik pen amatsi PGR VGR angkang arlo kedo atum aphan ketharliji aphan notice pale lapen tharli ponvekpo pusi rat aphan lamthe chechak ponlo. Bonta halabangso alam chak pini arni an ke ningkan hini plengkailo. Sitame ketharli asai kepachun thekthedet aputhak ning kipung ning ke-oi chepaklangsi pini Chiti niphai throk arni Diphu Rongkhelan along prekjam hamphang asong atum chesengsi dharna kangni pen kachesong pon abirta nanglo. Colony lapen Borjan, West Karbi Anglong lapen Bothatlangso lapen Omlung abangke kedamtang longte isi abangke itum labangso sit-in demonstration abangke itum nangpi ponlo. Laso sit-in demonstration kepi pon labangke jasemet pen thake PGR, VGR alam ke. PGR, VGR abang labangso eviction notice pidet pen eviction klempo punon, punon pen anta Karbi Anglong Autonomous Council kachobailok. Biri ingkai po pulilo, labang ta tender call lo, 5 crores and 35 lakhs approx ta tender call lo, halabangso biri kangkai ta pini ana ingtonkoklo. Uttar Borbil along non erset phrungset alangtum dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM kehai aphan langplot. Karbi akhei pen langplot, lam kaningje Uttar Borbil along VGR along nangdo, nangkedo chot atum anta la nangkelangplot tame halaso Uttar Borbil along VGR. Bangso kachesong along rat sai klembang Litsong Rongphar ahin pen kaningje pon ateng ke Council along thangbak be Sir Ronghoi raikrim chot abangke chokche. Methang alongri longle phelang cheraikom thek nangji, jongsi Sir Ronghoi raikrim chot thangnat asai ta dengponpe pulote arpu pen che-ora keklem thek atum aphan le pek pon thurong non pusi pachini pon. Labangso sit-in demonstration abang itum nangpi ponlo. Laso sit-in demonstration kepi pon labangke jasemet pen thake PGR, VGR alam ke. PGR, VGR abang labangso eviction notice pidet pen eviction klempo punon, punon pen anta Karbi Anglong Autonomous Council kachobailok. Biri ingkai po pulilo, labang ta tender call lo, 5 crores and 35 lakhs approx ta tender call lo, halabangso biri kangkai ta pini ana ingtonkoklo. Uttar Borbil along non erset phrungset alangtum dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM kehai aphan langplot. Karbi akhei pen langplot, lam kaningje Uttar Borbil along VGR along nangdo, nangkedo chot atum anta la nangkelangplot tame halaso Uttar Borbil along VGR along nata eviction keklem aphan alam chethan thelang. Phuloni circle aphan nona thangna toy ani lapson ketoi pon halabang theklonglelang. Lapen nelitum la chiklo jon jonni abang asapso gap kedo adak dokoklo, halabangso adak kedokok abangke la jasemet pen abangke hidi apor, sok apor lapen la hidi hai, lahai sai kachotiki apor halaso masi adak enchetsi rat pen chingki thanlo. Chiklo jon bak aphi lo mane laso apotsi pu, laso aphi si puthot kachesong ajai mek abang chengponji. Longle phelang PGR VGR alam ke helo Karbi atum kachesong padulo. Hemprek ta jakong si kehang chot. Ilitum kaprek kaprek ta avarsai si kiri chot tame echethe lapen amut pi angkur isi akhei along kesung pulo tangte longle henlo pu lasi labangso longle jasemet la PGR VGR alam abangke ingtonponpe lapen labang kechesongpon thibi pu halabangso ongthon si pini. PGR VGR alongle along ahokpet tharleji ma, tharlelelo ma. Tharleji pulote mentulo ketharlepo. Prapjin pen pachinipon nangji. Lapen jongsi PGR VGR alongle along tharlepon thekthelo pulote mo kevangjilang arni kachesong soluk sodak dokok pulote KAAC kachari atumsi adai che-en nangji pusi kachesong apinpo atum ningjepon. News report, KTV News. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule.